Ibá Democratic Voice of Rohingya, DVR, Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí Abdul Hái, aijja 12 tarík januwari 2019, cónibar. Aijjar hóboror headline. UN Security Councilot Rohingyar maamlaré Britishor torfóttun lagatar zimmadari loiyoré ham gorí zaibou buli Minister Mark Field-or boyan. Zero lainor mazé sára loiyé dé Rohingya ókkoloré tulí dibolla dhoilla bodhoilla torika estemal gorér Bormar hókumote. UN ottún Bormalla hás nomainda thári notodda Bangladecót sófor zaibar entezam. Arkanor mazé mosibot ókkol sámna gorédde híinolla hás mocora goríbolla buli uggúa komiti banaiyé NGO dá siyasi parti mili. Hóboror details. Arkanor mazé Bormar zalem militari ókkole Rohingya ókkolor uore zulum goijjé dé híin, jenosaidor zulum, héndilla zulum híinoré UN Security Councilor mazé British hókumotor torfóttun zimmadari loiyoré ham gorí zaibou buli hoóiyoré, zibá niki Britishor Commonwealth ofisottún Asiyalla State Minister Mark Field hoóde híbaye Bangladecór torfóttun uggúa UK lla High Commissioner mokoror goijjé dé híbar loiyoré goto hailla cúkkubare dolo óiye dé héçe hoiyé dé híyan zana giyé. Aró híbaye hoiyé dé Bangladecór hókumote besára Rohingya ókkolor uore sára diyé dé híyanolla buliyoré zibá niki ehón soledde Awami Ligor president ar Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasina hoóde híbar becá-becí cúkuriya, ar aññí Bangladecór mazé zaiyoré Rohingya ókkolor hálotoré saiyóre añár dil báñgi giyégói, hítarallá buliyoré añár furafur support asé, ar zentará zulum goijjé hítararé hámaka sáza dibolla UK hókumotor torfóttun wada goijjé, wada híyanoré fura goríbolla United Nations Security Councilor mazé lagatar sordari goríyoré zaiyum buli hoóiyoré hoiyé dé híyan zana giyé. Aró híbaye híbar Twitteror mazé leikké dé, aññí zibá niki Bangladecór High Commissioner Shahida Muna Tasnim hoóde híbar loi dolo óiyoré Rohingyar maamlar babote Bangladecór dá Britishor dui decór taalukator babote mocora ókkol goijjé buli hoóiyoré híbar Twitteror mazé leikké dé híyan zana giyé. Ar Bangladecór mazé ziín niki Bangladecór hókumote sára diyé dé Rohingya ókkol asé hítararé wafes nizafor dóite gile izzotor sáñte, hefazotor sáñte nizor góror mazé foóñsai diya foribó, kintu tará insáf fai baade buli hoóiyoré hoiyé dé híyan zana giyé. Ar héndilla ze Rohingya gín niki Bormar zulumoré bordac gorí nofariyóre ziyán niki Bormar dá Bangladecór dormiyanor mazé zero line buli hoóiyoré zaga ekkán asé, híyanor mazé toitta larái cánti ói zailégói añára wafes nizor góror mazé zaiyum gói buli hoóiyoré 5-6 házar foijjonto Rohingya ókkol héçe sára loiyé dé hítararé dá Bormar hókumote tulí dibolla dhoilla bodhoilla torika ókkol estemal goijjé, héndilla guli ókkol solaiyé. Ar hókumotor zimmadar ókkol aiyóre maik loi elan goijjé dé, tuáñra manúic táki nofaré dé zaga ókkolottún joldittú joldi uçí zogói buli hoóiyoré héndilla elan ókkol gorónor baade yó Rohingya ókkol hítara dukké cukké honó dhilla NGO ókkolor modot loiyoré toitta héçe bañcá bañdíyoré táikke dé héndilla zaga híinor mazé Bormar héçagottún patrolling camp ókkol, yáni fára tákibolla zaga ókkol banadde híinor zoriya ziín niki biris ókkol banar híinoré banadde óite gile ziín niki Rohingya ókkol zero lainor mazé sára loiyé hítarar héçe faní aiyóre itará dhufi zaibogói, dhufi zargói dé óite gile itará bordac gorí nofariyóre Bangladecór híkka endilla zaibogói de híanoré báfiyoré Bormar hókumotor torfottún héndilla tarár bañcá ókkol bañdíbolla kucíc gorér buli hoóiyoré zero lainor mazé sára loiyé de Ruáingga ókkolé hoódde héndilla asé ar héndilla Bormar héçagottún bordaror hañsar mazé honókkada Bangladec loiyoré mocora nogoríyoré héndilla bañdédde híin duniyar kanunoré báinge fán buli hoóiyoré Dhaka Universityr profesor Emtiaz Ahmod hoóde híbaye midiya ókkoloré hoiyé de hían zana giyé. Ar héndilla Bangladecor héçagottún endilla ekkada uitará hañilodde híanor mazé nizam mari tái nofaribó, honókkada kéngkua gora foribó buli hoóiyoré hoiyé. Ar híinor babote zibá néki Koksbazaror Deputy Commissioner Kamal Ahmod hoóde híbaye Bangladecor hókumotor hañsé híinor babote ekkada ceñçí de feçáiye de híano zana giyé. Aró hítara hoiyé de yíanor uore joldittú joldi honókkada hañi mara foribó buli hoóiyoré hoiyé de hían zana giyé. Ar héndilla Bormar hókumote Bangladecór loi honókkada razinama nogoríyoré héndilla gorédde híanoré goddari gorér buli hoóiyoré hoiyé. Ar Ruáingga ókkolé hoódde añáráre yíanttú sáf gorí félaibólla, yíanttú tulí dibólla Bormar hókumote entezam gorér. Ar héndilla orimikká guli ókkol solar. Ar héndilla yíanttú yar age becá-becí militari ókkol bordar hañsa-hañsa Bormar hókumote aní aijjé buli hoóiyoré kemóttun Ruáingga ókkolé midiya ókkoloré hoiyé de héttuno zana giyé. Ar héndilla Bormálla bóliyoré UN or torfóttun hás nomainda Miss Yanghee Lee hoóde híba, híbar zimmadari mozin ziín néki Bormáttun militari zulúm háiyoré dec bidecór mazé zaiyóre sára loiyé dé héndilla Bormár dhákor dec diyán Thailand odda Bangladecór mazé 14 tarikóttu lóti 24 tarík foijjonto sófor goríbou dé hían UNHCR or ofísottún ekkada statement niyalai diyé dé héttun zana giyé. Aró elannama híanor mazé leikké dé hondilla hoilé zibá néki Miss Yanghee Lee asé híbaré Bormár hókumote biccác nogoríyoré ziín néki sóiyoré ham gorér híinoré goittó nodiyoré decór bútore gólibolla rukí diyé dé híanoré becá-becí naras óiye. Ar Miss Yanghee Lee hoóde híbaye Bormár bútore zaiyóre Bormár hókumot loi mili ham goríbolla aij foijjonto toiyar asé. Ar ziín néki Bormár bútore Bormár koumor uore, Bormár decítta ókkolor uore insánor hókkor hélaf ham ódde híinoré zai-zaiyoré buzáibolla aij foijjonto toiyar asé, kintu Bormár hókumote ejazot dibou dé hían aññí acá gorír buli hoóiyoré hoiyé, kintu híbaye héçe zai nofarédde híanolla bóliyoré foóila sáator mazé ziyán néki Thailandor mazé 11 tarikóttu lóti 14 tarík foijjonto ziyán néki Thailandor town ókkol Mae Sot odda Chiang Mai hoóde híinor mazé zaiyóre ziín néki Bormár zulúm háiye dé koum ókkol asé hítarallói dola óiyoré tarár hálot ókkol malumát goríbou, ar ziín néki NGO ókkol asé hítarallói dola óibou, ar ziín néki hókkolla larái gorédde asé hítarallóiyo dola óiyoré mocora ókkol goríbou dé hían zana giyé. Híya baade 19 tarikóttu lóti 24 tarík foijjonto Bangladecór mazé zaiyóre ziín néki Ruáingga ókkol Bormáttun aiyóre sára loiyé hítarallói dola óiyoré tarár hálot ókkol malumát goríbou, hás goríyoré ziín néki riport ókkol dola gorá foré híinor babote Ruáingga ókkollói dola ói mocora gorí baade riport ókkol niyalaibóu dé híano zana giyé. Ar híba Bormálla bóliyoré hás nomainda dé híanolla bóliyoré Bormár bútore ziín néki insánor hókkor hélaf ham ókkol ódde híinor babote 2019or Me mácor mazé UN Human Rights Councilor mazé ziín néki riport ókkol loibóu híinoré híbattún házir gorá foribóu dé híanolla bóliyoré híba sófor zadde híano zana giyé. Ar héndilla ehón Arkanor mazé becá-becí hálot ókkol hóraf óibou ar larái ókkol bec óibou dé héndilla alamot ókkol dahá zadde híanolla bóliyoré hás goríyoré emarjensi zibá néki Arkanor mare ehón zitte de siyasi party Arkan National Party hoiyóre asé de híbar torfóttun ziín niki Arkanor mare Mogor NGO ókkol asé hítara de ar kessú ziín niki siyasi party ókkol asé hítarare beggúnore dhaki baade hás goríyore goto hailla uggúa mocora goijjé, mocora gorí baade tará beggún miliyóre ekkada ham goríbolla Yekha Amyotha Nyinyuye Party buli hoiyóre Mog zati ókkol miliyóre banaiyé de uggúa komiti buli hoiyóre tará banaiyé de híyan goto hailla fáisala goijjé de híyano zana giyé. Ar hítara ziín niki Arkanor mare Mog zati ókkol asé hítara de ziín niki Mogor dóilla oinno koum ókkol asé hítara beggún miliyóre honókkada hamoré emarjensi gorí fare fán héndilla uggúa komiti banaiyé. Ar Arkanor mare ziín niki Arkan Armir torfóttun fulic fósor mare ethék goijjé híinor babote president ofisor torfóttun zothé hoóde híte Arkanor mare asé de Mog ókkolor uore dómki diyé de híinoré beggúne miliyóre théngkua goijjé de híyan zana giyé. Ar héndilla ziín niki Arkanor bútore asé de NGO ókkolor dái Mogor siyasi party ókkol beggúne miliyóre hítara endilla fáisala goijjé. Ar ziín niki larái zoriya Mog ókkol dorbidor ói zargói hítarareyó modot goríbolla uggúa komiti banaiyé de híyano zana giyé. Kintu héndilla ANP partir torfóttun zibá niki komiti banaiyé híbar mare Ruáingga ókkolore cámil nógoré, héndilla cámil nógoré de híyanolla buliyóre Arkanor mare zedún zati ókkol asé hítara miliyóre uggúa komiti banaiyé hoóde híyan golot óibo, kiyólla hoilé komiti híbar mare Ruáingga nái de híyanolla, híyanolla buliyóre honóttor mare Arkanoré cánti goríbolla hítara ham gorí faribó de híyan dahá nozar. Ar ze Ruáingga gín niki ehón Arkanor bútore asé hítara becá-becí dhoror mare hítara din bodin Bormar Mogor zulúmoré bordac gorí nofariyóre Bangladecór mare aiyóre sára lodde héndilla goto háftar mare dá 111 femili foijjonto aiyóre sára loiyé de híyan hóbor faa giyé. Añárar hóbor gín saiyó de híyanolla becá-becí cúkuriya. Añárar hóboror muúntu saité mone hoó de óile añárar YouTube channel subscribe goró, bell icon ore sibi do. Añárar hóborore tuai no fo de óile YouTube or mare Democratic Voice of Rohingya buli hoiyóre lekó de óile añárar channel ore tuai faiba buli acá gorir. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.